داهاتووی کورد و چەسپاندنی مافەکانی لە سووریا هەروە ڕێکەوتنی مەزڵۆم عەبدی و ئەحمەد شەرام پرسە گفتوگۆکەم لەگەڵ بەڕێز نزار موسە ئەندامی دەستەی سیاسی پارتی یەکێتی کوردستان سووریا لە ڤیەناوە لەگەڵماندا. بەڕێز نزار سڵاوتانی بێتۆم کاتتان باش. لە چەند ڕۆژی ڕابردووە ڕێکەوتنێک کرا لە نێوان ئەحمەد شەرع سەرۆکی قۆناغی ڕاگوزەری سووریا و هەروەها مەزڵۆم عەبدی فەرماندەی گشتی هێزەکانی سووریای دیموکرات. ئەم ڕێکەوتنە تا چەند ئاشتی لە سووریا بەرقەرار ئەکات؟ دەم باش سلااف و ڕێز ڕێکەفتنەك یعنیشخوا یعنی گۆر تێزانین ڕێکەفتنەکە دوارێ هێزین چەکدار و دوارێ ڕێوەبەریێدا ji ber wilo jî ew xalek û derketin xalne wilo yanî hatine diyarkirin ji ragihandnêre ez bawerim her kesî dîtin jî lê tişta yanî em karin di vî warî de bêjin ew rêkeftin di cihê xwe de hat ku metirsêk li ser deverê hebû li ser devera Kurdên Sûrî hebû li Kurdistana Sûrî hebû ew metirsî jî hinek em bêjin zirûfin di hatibûne çêkirin ku metirsîk li ser deverê çêdibû hin yanî em bêjin hêzên dewerdorê hinekî fişartkirin hin em bêjin rêveberiya Sûrî kêşet navbera ew rêveberiya Qesedê de hebû hin em bêjin hinekî yani nexşe planek hatibû çêkirin li seranserî Sûrî yanî di hate xwestin duwê nexşe planê de ev helkeftina hinê çê bibe û ji ber wilo jî yanî hêzên navdewletî jî yanî gor em agedarin bi taybet hêzên Emerîkî û Frensî bi nûneratiyên wayê ku îro li deverê ne yanî roleka waye giring hebû ku ev hevpeymaniya hinê çû serî û em bêjin hin dibin şêwir û hin dibin nerîna Cenabê Serok Barzanî de ku ew wekû şêwirdarekî yanî tim şêwir lê têkirin û hin em bêjin kooperasyon jî têkirin ku wekû serokê hêza Qesedê berî demekê jî hata herêmê û hevdîtin gel Cenabê Serok Barzanî kir û îro jî yanî têkilîka telefonî hebû û encamên wê helkeftinê ez bawerim yanî hatine guftogûkirin û di wir de jî hinekî gavên weriyê li ser vê hevpeymaniyê ku werine avakirin wê çibin û tevlî ku tê zanîn jî di baweriya me de yanî gerek şandeke siyasî werê amadekirin û bi rengekî berê xwe bide Şamê û hinekî di meselê siyasî de hinekî danûstandinê bike ji ber tenê yanî ez wilo vê zelal bikim ev helkeftin û ev rêkeftin tenê duwarê hêzê çekdar de û duwarê rêveberiya ku berê hatibû ragihandin bi navê rêveberiya xwe serbû hilgoriyê wê ku em hinekî nêzik bibin yanî xuya bû ev hêzên çekdar bi navê Qesedê bi rêveberiya Sûriya demkî ve hatine girêdan û bi rengekî yanî neweke xistekê her du aliyat baweriya me de çûne serî û di aliya rêveberiyê de jî ez bawerim rêveberiya ku hatiye ragihandin ew rêveberî bi şeklê xwe ku ragihandê ew nema belê. بەڕێز نزار بێگومان وەکو چۆن ئەم ڕێکەوتنە پەسنی باشی کراوە دەرەنجامی باشی لێکەوتەوە و کاردانەوەی باشیە بوو بێگومان ڕەنگە هەندێکی شەبن ڕەخنە بگرن لە ڕێکەوتنەکەەوە پێیان وا بێتەمە تەسلیمبوونی کووردە لە بەرامبەر سووریادا و بەرامبەر بە حکوومەتی سووریا بەڵام پێتان وانە قۆناغەکە ئێستا ئاشتی پێویستە و ئەوەی کۆمەلگەی نێودەوڵەتی شێوێت تەنها هەر ئاشتیە نەوەک پێکدادان ڕەنگە ئەگەر لە بەرامبەر ئەم ڕێکەوتنەدا مەزڵۆم عەبدی شەڕی هەڵبژاردا هەراوانە ڕەخنیان لێ بگرتابیان و تا چۆنە بێت لەم قۆناغەیە دەست بدەیتە چەک و شەڕکەیت کوا خەباتی چەکداری ئێستا سوودی هەیە ئەوەندەی کە خەباتی دیبلۆماسی پێویستە. بەێ ئەم هەنێکی وڵۆ vê zelal bikin di baweriya me de wextê danûstandin hebin di navbera ava hêza de û di navbera rêveberiya ku îro li Sûriya demkî heye berê ku rejîma Sûrî bikeve hinekî hêza Qesedê û rêveberiya wê duwarê siyasî de hinekî xwe hazir nekiribû hinekî siyasatine wê li deverê û seranserê Sûrî jî di baweriya me de hinekî hişt û em bêjin çetera xwestekê wê gelekî nimiz bû fed baweriya me de belkî yanî jêre jî zehmet bû û
وەکی دیژی بەلکی ئەدەبیاتی سیاساتی ڕێبەبەریەدا بەلکی هینەکی نە واجهەکە کوردیە تەنێ واجهەکە ئەمبێژن براتیا گەلا و وڤا مەسەلەی هەیە لێ وەکو تەژی کەرەمگر ئانی زمان یعنی هینەکی ژعالیە لۆجیکیدا هینەکی دەهاتە خۆستن ئەڤ هەپەیمانیا هەنێ وەرێکردن دە هینەکی ئارامیل دەڤەرێ چێ ببێ و هینەکی ڕەوشە مڵەتێ مە و دەڤەرامە نەکەوێ وارەکەی دیدا وارێ مەترسیەدا وش ئالیکی دیڤەژی باوەریە مدا هینەکی ڕەوشە ڤاهێزی هەنێ وێ ڕێڤەبەریە هەنێ دوێ ڕەوشی دەبوو هینەکی دباوەریە مدە زێدەی ولۆکاری بوون توشتە بدەست بێخن و هینەکی ئالیە سیاسی دەژی ئەمبێژن حازریکێ بکەن شاندەکە سیاسیە کونونەراتیە پارتیên سیاسی کوردستانە سووریت کێک و تەمامەتی هەر نەشامێ و دەرگە هێشامێ بکەن و دکاری سیاسی دەکار بکەن هێن ئالیە و پێکهاتیا ببینن و هەن بەرەنگێکی فەرمی ڕێڤەبەریە سووریژی ببن و هەنێکی خۆستەکێن کوردی و میکانیزمە ئەمبێژن حتا چ ئاستی مافێ مڵەتێ کورد وەکو مڵەتێکی نەوەکو کۆمەڵەکێ ئەمبێژن چن دەستورە سووری دەوەرێ گارانتیکردن و هەن دووەکی دی دەژیت ئالیە پراکتیکێدا هەنێکی توشتش هەفتوو جودا ببن وەرێ ناسکردن مڵەتی کورد لە کوردستانە سووری حتا چ ئاستی مافی وی پاراستیە بەڵێ ئەم ڕێکەوتنە تا چە نەتوانێت مافی کورد لە دەستوری نوێی سووریا بچەسپێنێت دباوەریامدا ئەو ڕێڤەبەریەک و هاتەکردن ڕێڤەبەریکە هەفپەیمانیک بوو تەنێ هاتەکردن ji بۆی گاڤنە دەستپێکی بوو ji بۆی گاڤنە ئەنجامن جێ هەبوون ئەو ئەنجامجی هینەکی divê rihetîk çêkirbane çi ji hêzê ji dervî sînora Sûrî û çi ji hêzê hindirûyê sînora Sûrî de û ew hatekirin lê di mesela em bêjin mafê miletê Kurd û kenkî bikevê xizmeta cêbecêkirin û hin dest nêzîkbûna mafê Kurdî û destxistina wê di baweriya min de wekû baş zelal bû yanî di asta xwe ya gelekî nimiz de bû û di astekê de bû belkî bû cihê rexnê li cem kesên ku bi siyasetê mijû li cem belkî partiyên siyasî hê helwestê xwe baş zelal nekirine ji ber tiştin hene ji ware nexuyane di baweriya min di dema werê de wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî wekû yanî bêhtir piraniya yanî nûneratiya piraniya aliyên siyasî û partiyên siyasî li devera Kurdistana Sûrî dike wê helwesta wê nêzik derkeve piştî agahî yanî li cem wê peyda bibin di dîtinê navbera wê û berêz mezlûm da hin di hingî wê helwesta xwe baş diyar bike û di baweriya min de ew em bêjin tiştê ku dihatine gotin dua dîtina de jî yanî şandeke siyasî dihate hazirkirin wê di wir de jî werê xuyakirin heta çi astê ev şand birengekî cidî dihate gotin û kar ser dihate kirin û wê birengekî berî xwe bide Şamê yan ne yan ev vê rêveberiyê û kak mezlûm hinekî li vê tirê tenê sekinîne û hinekî yanî zêdê vê wê nemakarin berdewam bikin duwarê giştî de belê ئەم ڕێکەوتنە هیچ گرنتیکارێکی نییە بە شێوەیەکی ڕسمی واتە لایەنی سێم بە شێوەیەکی ڕسمی کە گرنتیکاری ئەم ڕێکەوتنە بێ دیار نییە ڕەنگە ئەمریکا و فەڕەنساش ئامادە بوو بن لە کاتی ڕێکەوتنەکەی و بێگومان بە تەواوی ئاگاداری ڕەنگە تەواوی ئەو خەڵانش بن کە ئاشکراش نەکرابن هەبن لە ڕێکەوتنەکەیە بەڵام ئەگەر ئەم ڕێکەوتنە جێبەجێ نەکرا بۆی کە گرنتیکارێکی نییە چی ئەکرێت berê her tiştî yanî tu garantiya birengekî wilo em bêjin fîx wê nebe ser vê rêkeftina hinê ji ber yanî rêkeftineke wekan hem anî ziman hinekî yanî ji bo metirsiya û ji ber rehetiyê bêhtir li aliyê rêveberiya Sûrî çêbikê di baweriya min de ev rêkeftina hinê bêhtir ke dibin xizmeta rêveberiya Sûrî de bêhtir ji aliyê Kurdî ev yek ya doyê yanî hinekî ew wextê dana بۆ جێبەجێکردنا ئەvê ڕێکەفتنê heta dawiya vê saliya û ew jî wextekî baş dane xwe
هەردوو ئالیژی وێ تەماشە بکەن حتا چ ئالی ینی ئەم بێژن ڕەوشە سووری بکیژە ئالی دەچێ حتا هەر ئالیژی مەیزێنن ئالیە چەکداریدا کە ئالیین سووری چەکداری گروپین چەکداری سووری بتەمامەتی وی نێزیکی هەف ببن وێ هەنێکی ینی ئەم بێژن عسکەرەکە گشتیل سووری وەرێ ئاواکردن دە باوەریامدا تو گارانتیە زەلال ژینینە و مەترسیژی وێل سەر هەبن وەختەی هەنێکی توشتن تێنە خۆستن و تایبەتیش ئالیێ هەسەدەی گۆرڤێ ڕێکەفتنێک و نەبێ سەری وەکو هەبوونە ئەم بێژن هێزن پەکەکەل دەڤەرێک و وەکو کوژی هاتی خۆستن نەبێ سەرێت باوەریام دەهنێکی وێ ئالوزی چێ بنش هەردوو ئالیا وەکو تشتن کوژرێ بەبەریا شامیژی تێنە خۆستن بێ عینی ئەو ژووی کاری بکەیت باوەریام دەهنێکی ینی هەیە کار دوو بەدرێژی هەبە و بەلکی بساڵات دۆم بکێ و باوەریان بەڵاتنی ڕێکەفتنەکە برەگەکی دەستپێکیە و کارێکی زۆر ژێرت بێ. سپاس. بەڕێز نزار موسان دامی دەستەی سیاسی پارتێکێتی کوردستان سووریا لە ڤێناوە لەگەڵماندا بووی. زۆر سپاس بۆیەوە.